ze zdumienia. Albo czystej bezradności, wtłoczone siłą nieprzymuszoną, ale zupełnie świadomą i jasną. Nie potrafię powiedzieć, co się dzieje. Wszystko spowalnia mnie niesłychanie. A mimo to wszędzie kolory jaskrawe. Noc. Za oknem. A dzień nie może zasnąć. Już nie mogę końca dnia doczekać. Jeszcze chwila. I pełnia ogarnie mnie. Cała. Gra liczb. Liter. Zwariowana pędzi. Końca nie znając, skąd niby skupiony ledwo mam siłę dla siebie. I znów obawiam się natarcia. A jednak coś trzyma mnie przy zmysłach. Chociaż ciężko poskładać z nich całość. Jeszcze chwila. I wyjdę zupełnie zmieniony. Z każdej strony coś zwala mnie z nóg na ziemię. Wreszcie jest chwila wytchnienia, lecz tym razem nie do wyjaśnienia. Już chyba nigdy tu nie wrócę. Nie jestem słów tych całkiem pewien. Warto czasami jednak poczekać do chwili, gdy głos się wyłoni jak z morza. Pozwoli zapomnieć przez chwilę, co było tak trudne i srogie. Jest jeszcze bardziej nieswoje. Głowa w skale. Bije uparcia, przecież w niej strumień zaklęty od zawsze. Krok za krokiem, w pół kroku, niezmiennie, nieufnie potrącam przechodniów w dół. Nie wiem. Nie poddam się. Przetrwam tę chwilę. Sam siebie nie jestem już pewien. Kto siebie jest pewien, to pewien. Nachylony nad słabym płomykiem. Dłonie swe wtulam w blask świecy. By jej ciepło uchronić dla siebie. Być może i znajdzie się płomień dla ciebie. Dla ciebie.